Ya, halo, masih di Klinik Telkom Medika. Hari ini tanggal 19 Februari jam 2 malam ada pasien datang dengan keluhan sesak nafas. Sekarang pasiennya lagi di Nebu. Kita lihat yuk. Oh, lihat adminnya dulu. Halo Teteh, apa kabar? Bagaimana perasaannya setelah dinas 3 hari 3 malam berturut-turut? Tidurnya cukup? Oke, kita lihat pasiennya. Oh, pasiennya lagi istirahat. Disensor. Ini ada temennya yang nganterin, baik banget nganterin temennya jam 2 malam berobat. STK banget ya. Tuh, jam 2. Oke. Mas, boleh diwakilin tanda tangan dulu? Sebelah sini. Nanti dijelasin ke temannya ya. Obatnya ada 3, yang ini antibiotiknya nanti diminumnya 2 kali sehari sesudah makan. Kalau sakit udah sembuh, antibiotiknya harus tetap dihabiskan ya. Yang ini buat batuknya 2 kali sehari sesudah makan. Pagi sama malam aja bisa. Yang ini buat sesak nafasnya 2 kali sehari sesudah makan. Oke. Tinggal lagi plastiknya.